Muskimu minyaliboni gacha kiribene emirobelio au ya magendero ane imeye ward ya Wanyamatuta imeye bunge ya West Mugirango gati ya magendera yo abereka gochakia abiyo chakia litukulia rero nigo arokoro isigwa gwechi para echo konye kisarigete chitarigweteka nabo igo umugavana Nyaliboni gabaga kwane kibuna eserikali ye county ya Nyamira nigo yabekire emirobelio au yogo chikubeka chitaya chiestima ase chirenene ya kibirigo buna enchire yemo yogo tinyo Bulendi ase ensemeyo muriketo Fatgad Gisemba otwareganirio robot yoru ase encherere eyobwekirano Umugabana we kaunti ya Nyamira umuskamus Nyaribo nigo rero agendereria gutarira amagenderero ao imeye kaunti ya Nyamira anene imeye wodi ya Wanyamatuta abwate aigora ibirasi bibire ya ECD ase skuru yoboroso ya Kibirigo abwase boigo aryeira yogochia gukunya egesima kya mache ase skuru ejeiga Towards ibirasi bibire ya ECD ya Kibirigo primary school tuwabiagate tuwabekeligomoiwe batomotamaeteligomo jotomete lakini pia malimane bobana shortage ya maji aloku ntwit galiagozitie boho mbale mbele borenya ene pachitano ingana igoro yokwena na erongori gochasaborokiwa ba ECD umugabana Nyaribo nigo agenderera gukwanira ubuya bwerongori ase aborokiwa na kuria eira bunanigo arachiko yagendereria ase boigo akwanira umuroberio w'amasomo yekerero umanyikaine buna digital learning twaje erongori na abana bamesete bari buya aende bakatauka bakasoma digital learning lero boli batata ni alibotango wane chane ngiye kwayo boli lero boli mwana baka savings so iwana madini umwana ngana babana sana tika aboko nyora anyora go school and in the future the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people. Aiga umugabana Nyaribo nigo achakyo koroisigwa gwepara ya Kibirigo ring abwase omo MC Wanyamatuta Julius Matwere akwanira emeroberio yechipara nabaigo amagenderero andamange ayagendete gwikiraniwa Wanyamatuta it's okay to do Kamari. It's 1.5 kilometers. And we have 40 street lights. We have Kibirigo. Barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita turning point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kera. Na pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakemincha uingie mahali tunaita Muikabondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeure. Ensemo yende niga serikali ye kaunti ya Nyamira barikiranire okwoigwana puna enchira eyemo yogokinia uburimi bw'ekinyeni ky'ekegusi naboigo kubasira abaremi abwo bagokora ubonjuriria bw'ekinyeni ekyo asuko kye kubarigeria ekiro Our right which second nutritious vegetables. I don't know what the national mission. So we got to kubatikana ningane yiga ye kinyeni nigo ensemo yaye umuwasiri bwobokenu ime ye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mugoyi ate babuna ugutumeka kinyeni eki kyekegusi nigo kirachikokonya abange kukinia obokenu bwabo. It will make the students plus the one that we noted at the primary school. It will ensure that we are bringing up healthy children. It will prevent a lot of diseases and eventually it will ensure that even the learning environment
or rather, even the learners that we produce from these schools will be learners who can become the future leaders that you're molding. Hingo reporter Getembe koroiga skuru ya secondary ya Kibirigo eye gotoke meya wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Injefa Tigad Gisemba.